Ti Masakbayan. Pagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insan, masapul a pirmaam dagitoy. Kasapulanmi idiay opisina. Saanko pay a mabalin a pirmaan dayta. Masapul a makitak amin a records no talaga a dayta ti napanan ti dakkel a gatad. Apay a masapul a makitam dagiti records? Kastam la ngaruden. Bay-am a dakami ti aggunay para kenka. Kasano a pirmaak? Ket dakkel a gatad dayta kayatyo nga iruar. Saanak a sigurado no adda kasta a project a papanan ti kuarta. Basta pirmaam tapno malpasen. Kasapulan dayta tapno makagunaykamin. Inka pay ikabil idiay library. Kitaak pay a naimbag. Ala, innak ikabil, ngem pirmaamto. Ay, baldadoka la ngaruden. Adu la ketdi nga ammomon aya. Ay, buisit ketdi. Adda inawagak a gayyemko. Nagpaaramidak iti flyers. Inka alaen, ta paiwarasmo. Ania kadi ti linaon ti flyers, sir? Kasapulak ti caregiver. Apay ngamin a kellaat a nagpakada ti caregiveryo, sir? Sadutda amin a. Nangato met ti itedko a sueldoda. Masdaawak ngarud, sir. Kunak no dakayo ti nangpapanaw. Apay koma a papanawek? Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng a no adda ag-apply, sir. Sige, innak ngaruden. No mabalin, maiwarasyo amin ita nga aldaw. Areglado, sir. Tumulongak nga agiwaras. Nalpasko metten ti trabahok ditoy. Awan sabon, manang. Aglabaak koma ngem awan paglabak. Awan kadin? Ay, sapay bassiten ti urnongko manipud nag-close ti pagtrabtrabahuanmi. Pati gatas ni Dick, bassiten, manang. Uray koma no makastrekak manen iti trabaho. Apay ngamin a nangrikep diay klinik a pagtrabtrabahuam, manang? Napan idiay abroad diay doktor a boss mi. Ah, wen gayam, manang. Adda inyawadda kaniak ita idiay ruar a flyers. Maipapan met iti trabaho. Kitaem a no kayatmo. Sige, adingko. Apay a nakasukatka, Mami? Papanam? Innak agbirok iti trabahok tapno adda igatangko iti gatasmo ken pagbayad ditoy boarding house tayo, anak. Ay, agpatiak kadi? Wen, anak. Amangan no didak awaten iti trabaho no sumurotka. Saan a bale, ta adda met ni Titam Ana a kaduam. Ay, mapayagka kadi idiay, Mami? Diak ammo, anakko. Mansion ti papanak. Agkasapulanda iti caregiver. Ubing kadi ti aywanam? Diak pay ammo, anakko. Amangan no nataengan, ta mabalin kano met ti saan nga ag-stay in. Ania ti stay in, Mami? Ti stay in, agyanka idiay uray rabii. Ngem no stay out, mabalin ti agawid iti malem kalpasan ti trabaho. Awan kadi pay immay a nag-apply a caregiver, manang? Awan pay met, sir. Naiwaras kano met amin diay impawarasko a flyers. Kaaduan ngamin a caregiver, kaykayatda ti ag-abroad. Nangato met ti itedko a sueldo ti mangasikaso kaniak. Addanto siguro, sir. Nabiit pay met a naiwaras dagiti flyers. Sapay koma ta adda umay ag-apply. Agurayka, sir. Adda makitak a babai iti ruar ti gate. Amangan no aplikante daydiay. No aplikante, sigurado nga ag-doorbell. Ne, nag-ring agpayso ti doorbell, sir. Innak pay kitaen. Aplikanteka kadi, miss? Wen, manang. Nabasak ti maysa kadagiti flyersyo. Ay, umunegka, adingko. Babaen iti suotmo, katulongka kadi met ditoy, manang? Wen, adingko. Maysa laeng ti amota ditoy. Lakay kadi wenno baket? Maysa a baro, adingko. Baro, kunayo? Agpaasikaso ti maysa a baro? Nabaldado gapu iti maysa nga aksidente. Manipud kasdiay ti kasasaadna, Nagbalinen a naunget. Kayatmo a sawen, naunget ti kunkunam a baro, manang? Anusamon a, adingko. Iritable, ta saan ngaminen a makagaraw. Saan kadi pay a makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pay. Agnanayon koma a kasdiay ni Insan Charles. Tapno siakon ti agbalin a boss. Saan kadi a pinapanawmo diay therapist na? Pinapanawko a. Tapno saan nga agsubli iti sigud ni Charles. Tapno agnanayon a baldado. Dina kadi naammon a pinapanawmo ti therapist na? Tineksak ti therapist na. Binallaagak. Ammo met gayam ti nar-aramidmo. Kayatmo a sawen, dina ammo a sika ti nangballaag. Nangaramatak iti sabali a cellphone. Masapul nga awan therapist na. Tapno duatanto nga agari iti opisina ti negosio. Adtoyen ti aplikante, sir. Naimbag a bigatyo, sir. Ania ti sigud a trabahom? Nurse-ak iti pribado a klinika, sir. Napan idiay abroad ti doktor a boss mi. Trabaho kadi a talaga ti immayam ditoy? Wenno adda sabali a panggepmo? Sir, saan kadi nga agkasapulankayo iti caregiver? Wenno, dakayo ti adda sabali a panggepna? Ania? Adda maysa nga anakko. Isu a kayatko ti maaddaan iti trabaho para kenkuana. Ayan ti ama ti anakmo? Awanen, sir. Maysaak a single mother. No adda anakmo a kunam, ania ti kayatmo? Stay in wenno stay out? Stay out koma, sir. Tapno saankami nga agsina iti anakko. Okay. Ni Manang Silvia ti mangibaga iti trabahom. Innak pay iti siledko. Pakiduronmo ti wheelchair-ko. Manang, nabayag kadin a baldado ni boss? Nabiit pay. Desperado. Ta no adda umay ditoy, kasla kayatda a tagikuaen ti kinabaknangna. Apay ngata a kasta ti tao? Uray saanda a kukua, kayatda a tagikuaen. Kunada a ti kinabaknang kano, napunno iti agduduma a sulisog. Adu ti agbasol gapu iti pirak. Agpayso met ketdi ti nakunayo, manang. Kaaduan a krimen a mapaspasamak ket adda koneksionna iti kuarta. Isu a no umay dagiti adda idiay opisina ni boss, kasla man saanda a kailalaan ni boss. Saan a rumbeng nga agnanayon a baldado ni boss, manang. Dida kadi inyuman iti therapist kalpasan a nadisgrasia? Adda, ngem nabiit pay laeng. No kua, agpakadadan. Kompleto met ti usaren ti therapist iti maysa a siled ditoy mansion. Ngem no kua ket agpakadadan. Addaka met gayamen, Mami. Adda kadin trabahom? Wen, anak, maysa a baro ti boss-ko, ngem baldado. Ay, ania ngay ti aramidem kenkuana? Siak ti mangisagana kadagiti aruatenna, ken siak ti mangdigos, ta saan ngarud a makapagna. Digosem ti baro, Mami? Awan kadi mamina? Awan kanon, kuna ti katulongna. Saan ngamin unay a makagunay ti imana. Baldado ngamin, anak. Ay, kasano ngarud ngay no mapan iti kuartona, iti salas, wenno saan, iti kusina? Adda dipilid a tugawna. Paiduronna ti dipilid a tugaw no sadino ti kayatna a papanan. Ay, baknang ngarud a. Wen, anak, mansion ti balayna. Ha? Mansion? Makapanakto ngata met dita a mansion, Mami? Aguraykayo ta tulongankayo nga umalis iti tugaw iti banio, sir. Ket kalpasan a makadigoskayo, kaduaankayo idiay therapy room. Apay pay laeng? Awan serbi dayta a therapy room. Saankayo a rumbeng a sumuko, sir. Mamatiak nga agbaliwto ti amin. Basta buyoganyo iti anus ken kired ti pakinakem. Adda pay ngata namnamak. Nabayag bassiten, sipud nabaldadoak, ngem awan nagbaliwan ti amin. Anus laeng, sir. Tulongankayo. Apay nga ar-aramidem dagitoy? Paset ti trabahok daytoy, sir. Ali, sir, ha? Ilukatkon ti shower. Ti bukotyo ti umuna a radradak iti face towel, sir. No maradradam ti bukotko, mabalinmon ti rummuar ditoy banyo. Ayabankanto, inton malpasakon. Tita, mabayag pay kadi a sumangpet ni Mami? Saanko nga ammo, Dick. Depende a no pagawiden ti boss-na a dagus. Nasingpet ngata ti boss-na? Damagentanto ni Mami no sumangpet. Ay, nagrigaten ti baldado. Ania, tita? Isu siguro a nangala iti caregiver-na, a. Adda pay gayam katulongna a kaduana iti mansionna. Ay, tita, ammom kadi idiay a mansion? Malabsan no mapan iti town, ngem kanayon a nakarikep ti gate. Naglawa ti hardinna. Adu pay ti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Ay, ditoy ayantayo. Bassit laeng ti dalan nga agturong ditoy. Ta boarding house manen ti adda iti asideg. Awan ti arubayantayo ditoy, ta agaabay dagiti babbalay. Dalan laeng ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat ngata ti agay-ayam iti hardin ti mansion, tita? Nalpaskayon a nagdigos, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood-ko nga ag-therapy. Saan a rumbeng a kasadutyo dayta, tapno agsubli ti sigud a kasasaadyo. Agsubli pay ngata? Awan ti kas iti padasen, sir. Kayatyo kadi a nakakulongkayo lattan dita dipilid a tugawyo? Adda kadi ammom maipapan iti panag-therapy? Wen, sir. Ammok met laeng ti ag-therapy. Mabiit laeng, a. Iduronko ti wheelchair-yo, ta mapantayon iti therapy room. No kasta koma dagiti immuna a therapist-ko, kuarta laeng sa met ti inalmanan dagidiay. Ayan kadi ni Insan Baldado? Awan met idiay library-na. Amangan no addada idiay banyo, sir. Addada, kunam? Adda kadi manen caregiver-na? Ay, wen, sir. Nabiit pay. Piman met a Baldado. Ay, wen gayam. Pinirmaanna ngatan ti ibagbagak a pirmaanna? Ay, saanko nga ammo, a, sir. Apay a dinamagko pay la kenka, ket awan met ammom? Katulongka laeng. Innak man laengen kitaen. Ay, nagdakes met daytan nga assistant ni sir. Almanannan sa met ti kinabaknang ni sir. Kaasi met ni sir. Baldado la ngaruden. Kasinsinna pay met ngarud. Hello? Asinoda kadi? Siak daytoy, gayyem. Ni Ami. Nagsukatak ngamin iti number. Oh, kumustakan? Ay, sika met gayam. Nabayag a dinak inawagan, a. Ita man pay. In-search ko pay ngamin ti number mo babaen iti FB account mo. Imbag a, ta adda idiay ti mobile number mo. Talaga met, a. Imbag man, ta inanusam a sinapul, gayyem. Wen, a. Ammom, agkasapulan daytoy ayanko nga ospital iti nurse. Umaykan ditoy. Ha? Ospital, kunam? Wen gayam. Sige ha. Awagankanto manen. Ta adda pay pasiente. O, sige gayam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabaldado ni Charles gapu iti aksidente. Kayat met ni Ruben a kasinsinna nga agawen ti negosiona. Iti sabali a bangir, nakita ni Gertrude ti flyers nga impaiwaras ni Charles nga agkasapulan daytoy iti caregiver. Nag-apply ngarud daytoy ket naawat. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, sika met gayam. Nabayag a dinak inawagan a. Ita man pay. In-search ko pay ngamin ti number mo babaen iti FB account mo. Imbag a, ta adda idiay ti mobile number mo. Talaga met a. Imbag man, ta inanusam a sinapul, gayyem. Wen a. Ammom, agkasapulan daytoy ayanko nga ospital iti nurse. Umaykan ditoy. Ha? Ospital, kunam? Wen gayyem. Sige ha. Awagankanto manen. Ta adda pay pasiente. Sige gayyem. Ay, mabiit laeng gayam. Saanmo pay nga ibaba ti cellphone mo? Oh, adda kadi pay ibagam? Kayatko nga ibaga kenka nga addan trabahok. Ania nga ospital, gayyem? Ti ammok ket pimmanawen ti boss mo a doktor. Maysaak a caregiver, gayyem. Ania? Caregiver, kunam? Saan kadi a nasaysayaat no iti ospital ti pagtrabahuam, saan ket a maysa a caregiver? Ania? Apay kadi a nalidaykayo, sir? Adda immawag itay ken ni Gertrude. Nangngegko gapu ta naka-loudspeaker. Imbaga ti kasarsaritana a maymayat kano no ospital ti pagtrabahuanna, ngem ti caregiver. Pumanaw ngata ti caregiveryo, sir? Diak ammo. Ingatok pay ti sueldona tapno saan a pumanaw. Asino ngata dayta nga immawag kenkuana? Gayyemna siguro. Gayyem met ti nangngegko nga innawagda. Saan pay koma a pumanaw, sir. Sa pay nasingpet met a mangasikaso kadakayo. Dayta ngarud ket, pilitennak pay nga ag-therapy no kasdiay a masadutak. Pinirmaan kadi ni boss ti impapirmam? Saan pay ngarud. Masuronak iti daydiay a baldado. Ta adda pay ket kabarbaro manen a caregiverna. Adda kadi pay therapistna? Awan met ti nakitak. Diay laeng caregiver ti nakitak. Dida ammo a sika ti nangpapanaw iti sigud a therapistna. Ikagumaak manen a papanawen ti kabarbaro a caregiverna. Wen a, tapno ma-stress, ket ad-adda a saan nga agsubli iti sigud a kasasaadna. Dayta ti kayatta a mapasamak, saan kadi? Masapul nga agballigita iti panggepta. No agballigita, aglangoytanto iti pirak. Mabalintanto ti manglawlaw iti lubong. Agawaam ngarud ti mangipapirma iti ipapapirmam ken ni boss. No mabalin la koma nga iggamak ti imana, sakonto ipapirma. Aramidek. Ne, pangipanam ken ni insan. Idiay sa met therapy room. Nakakidem met. Ni, naiturogna met gayam iti wheelchairna, sir. Ken saan a kayat ni sir ti ag-therapy. Dina kayat, ta awanen namnamana nga agimbag pay. Isu a sika, saan a ti la ar-aramidem. Sige ngarud, sir. Mapankami pay idiay ayan ti library. Nasaysayaat pay. Tapno mapirmaanna dagiti papeles idiay. Saan pay a makapirma ti imana, sir. Urayentayo pay bassit a sumayaat ti panagkuti dagiti imana, sananto pirmaan ti ipapapirmayo. Tulongam man ketdi, tapno mapirmaanna dagiti papeles. Kunana met nga adalenna kano pay sakbay a pirmaanna, sir. Ania? Sinalbag ketdi. Panawankayo man laengen. Pimmanaw kadin? Wen, sir. Ladingitek no naibagak a diyo kayat ti ag-therapy. Apay nga imbagam? Maymayat no dida ammo, tapno dida namnamaen nga addanto improvementyo, sir. Maawatanka. Agyamanak. Idi nakitak a sumungad, naginkikidemak tapno dinak manen pagpirmaen. Isu nga imbagak a saan pay a makapirma ti imayo, sir. Ag-therapy kayonto tapno daras nga agsubli ti sigud a panaggunay ti bagiyo. Ania ita ti aramidenta? Ikagumaanyo ti agkapet iti dua a tubo a pagkapetan, sir. Ken ikagumaanyo nga iyaddang dagiti sakayo. Tita, mapanta man idiay trabaho ni Mami? Saan a mabalin a mapanta idiay. Amangan no pagungtandata ni Mami no mapanta idiay. Mabalin kadi a mapanta laeng idiay ruar ti gate, Tita? Nasipnget ngamin ditoy boarding house. Kanayon la a nakasilaw ti bombilya. Isu a nasipnget ta nangato ngamin ti pasdek ti aglawlaw ti boarding house tayo. Rummuarta man met, Tita. Inta agpasiar. Uray idiay laeng ruar ti gate ti mansion. Sigin a, Tita. Sige man laengen. Ngem mabiitta laeng idiay. Agawidta met laeng, kalpasan a makitam ti aglawlaw ti mansion. Promise, Tita. Makitak met laengen ti kunada a mansion. Agpelleska ngaruden ta mapanta agpasiar idiay ruar ti mansion. Sige, sir. Ikarigatanyo nga iyaddang dagita sakayo. Ta tulongankayo. Apay ngay? Kasla makurkuriente dagiti sakak. Agsipud ta mabenbennat dagiti uratyo, sir. Masapul a kanayon nga aggunay tapno mayat ti panagandar ti dara kadagiti ur-uratyo. Gapu ta napingetka, masapul nga ikagumaak met. Kasta. Dayta ti kayatko a mangngegan kadakayo, sir. Makatulong ti determinasion tapno agbaliw ti kasasaadyo. Sika ti mangpatpatibker iti pakinakemko. Madlawko ngamin nga ab-abusuendakayo dagiti kaopisinaanyo, sir. Manipud ita, kanayonak nga ag-therapy tapno makapagnaak met laeng. Wen, sir. Ngem kiddawek a dida koma pay maammoan a maitultuloy ti therapy-yo. Maymayatsa nga agpayso a dida maammoan. Asino ngata ti nag-text kaniak, manang? Apay kadi, kasla madanaganka? Adda ngamin nag-text kaniak. Kunana a, pumanawka dita mansion. Ay, asino ngata daytoy? Kasta ngata ti inaramidda iti kallabas kadagiti naglabas a caregiver? Isu a pimmanawda? Iti ania koma a gapu a papanawendak? Manang, adda kadi girlfriend ni sir? Hey, awan ti ammok. Makumikom ngamin iti negosiona. Isu a dina siguro nasango ti nagarem. Ngem, asino ti nag-text kaniak a pumanawak kano? Idanonko daytoy ken ni sir. Masapul a maammoanna daytoy. Saanmo pay nga ibagbaga, manang. Amangan no makapadakes iti kasasaadna. Akin cellphone iti inaramatmo a nang-text iti caregiver? Adda nabulodko a cellphone, ket isu ti inaramatko a nag-text iti caregiver ni Insan Charles. Didanto maammoan a sika ti nang-text iti caregiver. Saanak a mennel tapno usar ketdin ti bukodko a cellphone. Dina ninamnama a sika pay a kasinsinna ti mangtraidor kenkuana. Masapul ti kinaalibtak tapno bumaknang ken lumatak. Dayta ti kayatko kenka. Nalaing iti kalokuan. Siak pay ti kunam, nalaing daytoy sweetheart-mo. Mamatiakon kenka, ngem mas maymayat no maigganantan ti kuarta. Ay, dina met ngamin pirmaen dagiti papeles tapno mairuarko koman ti kuarta. Ay, sinalbag ketdi daydiay a baldado. Ngem sika ti kaasitgan a kabagianna ditoy. Awan sabali a makasublat iti kinabaknangna no di sika, no adda mapasamak kenkuana. Mami, Apay a kasla nabannogka? Ania kadi ti inaramidyo iti bossmo? Tultulongak tapno makapagna, anak. O, nagsingsingpetka kadi met laeng ditoy? Wen a, Mami. Ay, Mami, nagpintas gayam ti hardin ti mansion. Ha? Kasano nga ammom? Pinilitko ni Tita Ana. Napankami nagpasiar iti ruar ti gate. Apay a napankayo idiay? Ha? Dakes kadi, Mami? Kayatko laeng met a makita ti hardin a kunam. Kanayon ngamin a nasipnget ditoy boarding house tayo no maiddep ti silaw. Ala, saankan nga agliday. Padasekto nga ipakada ken ni boss. Bareng kayatna nga itugotkanto idiay mansion. Ha? Agpayso, Mami? Itugotnakto? Ngem ipakadak pay, ha? Saankanto laengen a sumirsirip iti napintas a mansion. No di ket, makaunegkanton. Sige, Mami. Urayek dayta a gundaway. Asino ngata ti agtuktuktok? Ay, siakon ti mangilukat, Tita. Agurayka. Urayem nga ulitenna wenno umawag sakbay nga ilukatanta iti ridaw. Wen, Tita. Gertrude, gayyem! Ni Ami daytoy. Ay, ni ninangko nga Ami, Tita. Nabayag a saan nga im-immay. Ay, innak ilukat ti ridaw. Sige. Ay, agmanoak, Ninang. Kaasiannaka ti Dios, barok. Ay na, dakkelkan a. Ay? Awan kadi pay ni Mamim? Ay, awan pay, Ninang. Dandani siguro itan. Dimo kadi imbaga kenkuana nga umayka ita, Ninang? Talaga a saanko nga imbaga. Tapno sorpresaek ni Mamim. Adda inaramidko ditoy a report. Manipulaenta ti papeles tapno saan a madlaw ti inruarmo a kuarta. Uray madlawnanto, ta awan maaramidanna. Baldado met laeng. Ngem adu ti am-ammona nga abogado. Amangan no idalanna iti black and white a kunada. Saanto a mapasamak dayta. Dinanto maduktalan, ta saan met a makapanaw idiay mansion. Sabagay, kasla nakakulong iti bukodna a mansion. Ket dumtengto ti panawen a duatanto nga agyan idiay mansion. Imbag man ta nakalagipka nga immay ditoy dagusmi, gayyem. Agyamanka pay a, ta inanusak ti immay. O, kasano ngay diay ibagbagak? Umayka kadi idiay pagpapaayak nga ospital? Ay na, kasanon ngay ti trabahok, gayyem? Sayang met. Sa maysa, asideg bassit ditoy boarding house mi. Adayo ngamin idiay ayanmo. Ngem maysaka a nurse. Saan ket a caregiver. Ngem nangato ti sueldok, gayyem. Namnamaem kadi nga agbayagka dita trabahom a kunam? Diak ammo. Mabalin siguro. Dinak met siguro sukatan ti bossko. Nangato ti sueldom a kunam. Okay. Dika met ketdi piliten nga umalis idiay ayanko. Agyamanak laengen, gayyem. Ngem ipasiarkanto idiay mansion no la ket kayat ti bossko. Kitaem man dagiti adu a papeles a pappapirmaan ni Ruben. Sir, no pinirmaanyo daytoy a diyo binasa, dakkel a gatad ti kuarta ti mairuar. Dayta ngarud ket. Isu nga no umay, saanta nga agpadlaw a nabasak a naimbag dagiti papeles. Dina met ketdi mairuar dayta a, no awan pirmayo, sir. Buklis a talaga daydiay a kasinsinko. Saan a mabalin daytoy. Isu nga agawaanyo ti agpaimbag. Amangan no inton agbalawkayo ket adun ti nairuarna iti bangko. Ala, mapanta iti therapy room. O, sige, sir. Ta iduronko ti wheelchairyo. Sige, sir. Ikapetyo manen ti imayo iti pagkapkapetan, a. Kalpasanna, ikagumaanyo nga iyaddang ti sakayo. Agbilangka, ta aggiddanta. Ingatom dagiti sakak, ta iyaddangko met. Sige. Iti bilang a tallo, sir, a. Ingatok ti sakayo. Ag-step kayonto metten. Sige. One, two, three. Adda ita. Ti manen maysa a sakayo, sir, ha? One, two, three. Ha? Sir, agawaanyo ti agtugaw iti tugaw nga inkabilko iti likudanyo. Tulongankayo. Adda tao. Ania't ar-aramidenyo ditoy? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inyawis ni Ami ken ni Gertrude ti panagtrabahona iti ospital. Ngem kaykayatna ti trabahona kas caregiver. Iti sabali a bangir, ikagkagumaan da Ruben ken Myla nga alaen ti kinabaknang ni Charles. Nadlaw ni Gertrude dayta a planoda. Isu a kayatna a tulongan ni Charles. Iti maysa nga aldaw a panagterapi ni Charles, kellaat a simmangpet ni Ruben. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sir, agawaanyo ti agtugaw iti tugaw nga inkabilko iti likudanyo. Adda tao. Tulongankayo. Insan, ania't ar-aramidenyo ditoy? Dakes kadi no addakami ditoy, sir? Umayna la kano kitaen ti therapy room. Kunak la ketdi no padpadasenyo nga ag-therapy. Awanen namnamam, insan. Dayta wheelchair-mon ti pannakaopisinam. Wen ngarud, insan. Awanen namnamak a talaga. Pirmaam ketdin ti ipappapirmak kenka, insan. Adda ngamin dakkel a project-tayo. Ket dakkel a gatad ti kasapulan. Dikay agapura. I-review-k pay a naimbag dagiti pappapirmaam. Ania pay laeng ti i-review-m, insan? Nagbayagka ketdin aya nga agpirma? Apay kadi nga agapuraka, insan? Saan nga inkapilitan dayta a project a kunkunam. Kunak la ketdin no agter-therapy ti baldado. Uray ag-therapy, awan namnamana, nabayagen a naaksidente. Dayta ngarud met ti imbagak kenkuana itay. Ket, ania ngay ti kunana? Kasla inanamonganna met ti imbagak. Ngem ti ipappapirmak, dina kano pay pirmaan. Ta apay kano manen a dina pay la kayat a pirmaan? Baldado nga agpayso, ngem saan a baldado ti utekna. Masiroknan sa met ti panggepko. Ngem siak ti agballigi, saan ket nga isu. Rumbeng laeng. Isu met laeng a baldadon. Dinan kasapulan ti negosio, ta dinan maimanehar. Manang, kidawek koma. No addakami idiay therapy room, siputanyo no umuneg ni Sir Ruben. Apay kadi? Di kad nasayaat no maammoanna? Rumbeng a dina makita a madama ti therapy ni boss. Amangan ngamin no pilitenda nga agpirma iti papeles, manang. Kasta kadi? Inton sumaruno, ipakaammok no kasdiay nga umay. Wen, manang. Nangruna ta kuna ni boss a makarikna iti kasla makuriente no kasdiay a madama ti therapy-na. Bareng positibo ti resulta ti amin. Ikagumaanta ngarud a tulongan ti busta. Saanta nga ibagbaga ken ni Ruben nga adda posibilidadna nga umimbag. Wen, manang, adda posibilidadna a talaga nga umimbag no kanayon ti terapina. Mariing dagiti ur-uratna a nakaturog. Kasta kadi? Sapay koma ngarud, ta mariing dagita nga ur-urat. Tita, no isurotnak ni Mami idiay mansion, umayka kadi met? Saan a mabalin, Dick. Amangan no saan a kayat ti boss ni Manang a mapantayo amin idiay. Ay, apay koma ngay? Ket no naglawa met idiay, Tita. Nakababain ngamin no mapantayo amin. Ay, apay koma ngay, Tita? Baknang met ti boss ni Mami, ngem kasapulanna met ni Mami. Wen a, ta tangtangdananna ni Mamim. Ta saan met a basta mapan lattan idiay ni Mamim. Inta laeng met agpasiar idiay, Tita. Saan met ngarud a pagpasiaran ti mansion, no di ket pagtaengan ti boss ni Mamim. Hello, gayyem. Nakaawagka met? Wen, gayyem. Talaga kadi a desididokan a saanmo a kayat ti agtrabaho ditoy ospital? Wen, gayyem. Kasapulan ni boss ti serbisiok. Maasianak iti kasasaadna no panawak. Ay, sinayangmo ti napintas a gundaway, friend. Sapay nagmayat ditoy. Imbag ditoy, ta saankami nga aginnadayo iti anakko. Okay. Adda kenka dayta, gayyem. Sapay koma ngarud, ta nasayaat ti masakbayanyo nga agina dita mansion. Agyamanak, gayyem. Namnamaak a sapay koma met ta kasta. Dita kadi mansion ti ayanmon? Wenno iti pay laeng boarding house-yo? Ditoy pay laeng boarding house. Ngem kaduak ti anakko. Agrubrubbuat ta isurotko. Ah, nasayaat ngarud no kasta. Nasayaat met no ipasiarmo ti anakmo idiay mansion. Wen, gayyem. Ah, sige ngaruden a, ta mapankamin. Bye! Wow! Nagpintasen, Mami! Kasla diay makitkitak iti libro daytoy hardin. Nagpintas! Wen, anak. O ala, inta ngaruden idiay uneg. Agkitakayo ita iti boss-ko. Ay, Mami, mabalin kadi nga umayak agay-ayam ditoy inton madamdama? Wen, ngem saanka nga agperdi iti sabong, wen? Wen, Mami. Agtiliwak laeng met iti tuwato, ken agbuyaak iti adu a kulibangbang. Adu nga agpayso ti kulibangbang nga agtaytayab kadagiti nagduduma a sabong ditoy. Wen ngarud, Mami, idiay boarding-tayo, awan sabong, ta simento amin ti aglawlaw. O ala, inta ngaruden, anak. No addata idiay uneg, saanka a naalikutek idiay, ha? Ta amangan no adda mabuongmo. Ania ngay dagiti mabuong idiay, Mami? Adu ti nakadisplay idiay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning met, barok. Ay, dayta kadi ti ibagbagam nga anakmo? Nagguapo nga ubing. Wen, manang, kayatna kano a makita ti uneg ti mansion, isu nga insurotko. Ah? Saan kadi a mansion ti balayyo, barok? Boarding house laeng, Nana. Nasipnget no awan silaw. Ania? Apay a nasipnget a kunam, barok? Adu ngamin ti babbalay iti aglawlaw. Isu a masapul a kanayon nga adda silaw. Ngem ditoy, naglawa, nagpintas pay. Natarabit ti anakmo, Gertrude. Nakaay-ayat nga ubing. Wen, manang. Anusanyo laeng a sungsungbatan dagiti saludsodna. Good morning, sir. Simmurotak ken ni Mamik. Ania ti naganmo? Siak ni Dick, sir. Mabalin kadi a mapanak agpasiar idiay hardin? Wen a, barok. Napintas kadi ti hardin? Wen, sir. Kayatyo, ta siak ti mangiduron iti wheelchairyo, ta mapantayo agpasiar idiay hardin? Anak, saan pay. Mapan pay idiay banyo ni sir. Kalpasanna, mapankami iti therapy room. Ay, kasta kadi, Mami? Sorry a, sir. Awan aniamanna, barok. O, sige. Inkan idiay hardin. Ay, thank you, sir. Ay, innakon. Nalaing a sumao ti anakmo, a. Pasensiakayon iti anakko, sir. Sir, saanen a nadagsen nga ibagkat dagiti sakayo. Wen ngarud, medyo mayaddangkon. Ngem kasla napipikel. Normal a kasta. Ta saan pay unay ngamin a naka-recover, sir. O, sige, ikagumaanyo, ta addaak laeng ditoy a mangtulong kadakayo. Agyamanak unay kenka, Gertrude. Pagrebbengak daytoy a kas matangtangdanan, sir. Agyamanak iti kinapudnom iti trabahom. Sinapataak a masapul nga aramidek ti pagrebbengak a kas nurse. Uray caregiverak. Kasla, siak met laengen ti nurse mo, sir. Agyamanak, ta nasingpetka a caregiver. Ha? Oh. Apay a kasla naklaatka a nakakita dita cellphone mo? Kitaenyo. Basaenyo ti text message. Oh. No dika pay la pumanaw dita mansion, adda dakes a mapasamak kenka. Naa, asino ti akin-aramid iti daytoy? Ken iti ania a gapu? Awan met kabusorko ditoy mansion, manang. Agurayka man. Nan, ipakitak man ken ni sir. Ay, saan, manang. Amangan no maklaat ni sir. Masapul a maammuan ni sir daytoy. Kastoy la ketdi ti inaramidda iti immuna a kakaduami ditoy, isu a pimmanawda. Ania? Sir, sir, kitaenyo kadi ti text a naawat ni Gertrude. Kapamindua daytoyen a text a naawatna, sir. Ania kadi dayta? Basaenyo, sir. Masiguradok a kastoy met laeng ti inaramidda kadagiti immuna a kakaduatayo, isu a pimmanawda. Kitaek man ngarud. Asino ngata ti akin-aramid, sir? Saan a mabalin daytoy. Masapul nga agyan ni Gertrude ditoy mansion. Pabantayak iti security guard. Mangalakayo iti security guard, sir? Wen, manang. Awagak dagiti gagayyemko a pulis tapno maimbestigaran daytoy a mapaspasamak. Adda kadi planom a pumanaw ditoy mansion, Gertrude? Addaak ditoy para iti anakko. No pumanawak, kasanon ti anakko, sir? Nalawa toy mansion. Agyankayon iti anakmo ditoy. Ha? Maaramidyo dayta, sir? Tapno makasiguradoak nga awan ti dakes a mapasamak kadakayo. Mangalak met laeng iti security guard nga agbantay ditoy mansion. Ngem adda kabsatko a kaduami iti boarding house mi, sir. Isu ti mangas-asikaso iti anakko no umayak ditoy. Awan parikut. Agyankayo amin ditoy. Naim-imbag ditoy, ta saankayon nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti koneksionko. No umayda ditoy, kaduam ida, ta inkayo alaen dagiti gargaretyo. Adda pulis a kaduayo. Alaenta amin a gargarettayo, ta umalistayon idiay mansion. Ha? Umayak met idiay mansion, manang? Wen, adingko, adda lugan dita a pangikargaanta iti gamittayo. Ayan kadi ni Dick, manang? Pinagbatikon idiay mansion. Agay-ay-ayam idiay hardin. Imbag man, ta kayat ti boss-mo nga agyantayo idiay mansionna. Ilawlawagkonto kenka ti makagapu. Adda makagapu? Adda siguro umapal iti kaaddak iti mansion. Binallaagannak. Isu nga idiaytayo kanon ta pabantayannatayo ni sir. Ni, nagsayaat met gayam ti boss-mo, manang. Adda kadi atapyo nga akin-aramid iti daytoy, sir? Addan atapek, ngem awan pay pammaneknekko. Paimbestigarak ta adda met cellphone number ti nag-text. Sabagay, nalaka itan a matunton, ta nakaregisteren dagiti SIM ti user. Isu nga agyankayon ditoy. Kabayatan ti imbestigasion. Kuna siguro daydiay a nag-text a diak paimbestigaran. Maymayat nga agpayso no agyankayon ditoy, tapno saankayon nga agabang. Ken, saankan a kanayon nga umay ken agawid. Wen met ketdi a, manang. Ngem, amangan no ad-addan a masuron diay nag-text no makitana a ditoyakon nga agigian. Sigurado la ketdi a masuron. Di ad-addaentayo a suronen. Saan la nga isu ti nalaing. Ania ti aramidenyo, sir? Ibilinko iti alaek a security guard a saan nga agpastrek iti asinoman nga uray aggapu pay iti opisinak. Kunak man no napankan idiay mansion, apay nga addakan? Wah, sinalbag ketdi. Didak ketdin pinastrek dagiti guard. Wah. Guard? Kaano pay nga adda guard iti mansion? Saankon a dinamag no kaano. Naka-lock ti gate. Adda guard idiay. Inyam-ammom koma iti guard a sika ti assistant ken kasinsin ti boss-na. Idi palukatak ti gate, imbagana ketdin a no awan kano appointment-ko ken ni Baldado, didak kano pastreken. Iti ania a gapu? Wah, dayta ngarud met ti pagsiddaawak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadanon ni Ruben da Charles ken Gertrude iti therapy room. Naibaga ni Ruben nga awanen namnama ni Charles nga agimbag. Iti maysa nga aldaw, nakaawat manen ni Gertrude iti ballaag a pumanaw iti mansion. Gapu iti dayta, pinagnaed ni Charles da Gertrude iti mansion. Iti maysa nga aldaw a mapan ni Ruben iti mansion, saan a pinastrek ti guardia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Idi palukatak ti gate, imbaga ketdin ti guardia a no awan kano appointment-ko ken ni Charles, didak pastreken. Iti ania a gapu? Uy, dayta ngarud met ti pagsiddaawak. No apay nga adda metten guardia idiay mansion? Sigud met nga awan. Makastrekka met idi idiay, uray ania nga oras? Kimmaron sa ti kasasaad ti sinalbag a Baldado. No kimmaro ti kasasaadna, sigurado a sika ti mairanod iti kinabaknangna. Awan met ti kabagianna ditoy. Wen met ketdi a. Asino pay ngay ti mairanod no di siak? Siak pay ti assistant-na iti negosiona. Isu a saanka a madanagan no apay a didaka pinastrek. Nakitak nga immay ni Sir Ruben, ngem saan a pinastrek ti guardia. Ania ita ti aramidem, sir? Amangan no ad-adda nga agaramid iti madi. Ipa-freeze-ko amin a kuarta ti kompania. Awan maaramidanda. Saan kadi a maymayat no mangaramidkayo iti memo nga awan pay ti projects tapno dida mangiruar iti pondo, sir? Napanunotko met dayta. Ngem kasanon dagiti dadduma nga empleado? Di, iti laeng aya ni Sir Ruben ti pangaramidanyo iti kasta, sir. Ngem, amangan no gapu iti sakit ti nakemna ket makaaramid iti saan a rumbeng. Bay-anyo. Bilinek ti maysa kadagiti talkek a kanayonna a siputan ti opisina. No mabalin la koma a pagbakasionanyo pay ni Sir Ruben. Koma. Ngem sigurado a dina kayat nga agbakasion. Ha? Addaka met ditoy hardin, tita? Agay-ayamka kadi met? Agdalusak ditoy hardin. Kababain met a no agyantayo la ngaruden ditoy a libre ket agsadut-saduttayo pay. Ay, tulonganka ngarud, tita. Agpidotak iti bulbulong tapno kanayon a nadalus ti hardin. Wen, Dick, no makitada a nagagettayo, didatay papanawen. Ay, tita, adda kadi manen da Mami ken Sir iti therapy room? Siguro a. Nakitak met a naggapuda itay idiay banyo. Kaasi met ni Sir. Saan a makadigos nga agmaymaysa. Maimbagan pay ngata, tita? Diak ammo. Ngem sapay koma ta agimbagto. Hello, gayyem. Kumustakan dita ospital nga ayanmo? Nasayaat met latta, gayyem. Dakayo, kumustakayo metten dita? Addakamin ditoy mansion. Awankamin idiay boarding house mi. Ah, kayatmo a sawen, ditakayon mansion nga aggigiat? Wen, gayyem, kaduak ti anak ken kabsatko ditoy. Ay, imbag man. Ay, umayakto man met pumasiar dita inton awan trabaho, gayyem. Wen latta a. Umayka ta nasingpet met ti bossko. Ay na, imbag pay kenka, ta mansion ti pagnanaedam. Sika met, makipagnanaedak laeng. Saanko a kukua. Uray saanmo a kukua, ta mapadasam ti agyan iti mansion. O, sige ngaruden, gayyem. Bye! Ah, sige. Bye! Nasingpet met ti kabsat ken anak ni Gertrude, sir. Apay a naibagam dayta? Idi napanak idiay hardin, addada a dua idiay. Madama ti linisda. Agpidpidot diay ubing iti bulbulong a naregreg. Saanak ngarud a nagkammali a nangala kadakuada ditoy mansion. Wen, sir. Matulongandak iti trabahok dagidiay nga ubbing. Kayatko ti kaaddada ditoy. Nangruna ni Gertrude. Adda mariknak a nagbaliwan ti bagik manipud isu ti mangter-therapy kaniak. Sapay koma ngarud ta agtultuloy dayta a mariknayo, sir. Ikarkararagko met dayta, manang. Kaduadakami a mangikarkararag, sir. Ala, sir, maialisyon dagiti sakayo. Oh, agyamanak, Diosko. Diak ninamnama nga adda pagbaliwan ti amin. Awan papananna no di makapagnakayonton, sir. Senyales dayta a dakkel ti namnamayo. Dakkel nga utangko daytoy kenka, Gertrude. Adda met laeng kadakayo ti determinasion, sir. Ar-aramidek laeng ti pagrebbengak a kas therapistyo. Gapu iti dayta nga imbagam, ikagumaak met ti amin tapno agimbagak. Wen, sir. Ket laglagipenyo, uray kasano ti lidem ti langit, adda latta dumteng nga agsapa. Ket urayek ti idadateng dayta a baro nga agsapa. Masuronak dita maysa nga empleado. Kasla ketdin sipsiputannata. Asino dayta ta pagsasawak? Dayta clerk idi ni Baldado. Agurayka man ta mapanak iti ayanna. Saanen. Amangan no agpinnungotkayo pay. Iparit ni Baldado ti agiskandalo ditoy opisina. Addanto aldawna dayta a clerk. Ipakitak kenkuana ti sapsapulenna. Amangan no adda met nangbilin kenkuana. Nagtureden no awan nangbilin kenkuana. Madlawko ket adda nagbaliwan ti dadduma a kaduata ditoy opisina. Saan ngata a binilin ida ni Baldado a kunam? Uy, kasta ngata. Apay a pati idiay mansion ket addan guardiana? Oh, delikadon san daytoy. Sir, ania ngata ti resulta ti panagimbestigarda maipapan iti number ti namindua a nag-text kaniak? Madama pay laeng a tuntuntonenda no asino ti nakaregister iti daydiay a number. Apay ngata a kayatnak a papanawen daydiay a nag-text? Amangan no ti tao nga at-atapek ti akin-aramid. Apay nga atapenyo dayta a tao, sir? Kanayonna nga ibaga nga awan namnamak nga agimbag. Ngem, apay ngay a siak ti papanawenna? Gapu ta nakitanata idiay therapy room, dina kayat a maimbaganak. Maawatakon no apay a pappapanawenna ti asinoman a mangas-asikaso kadakayo idi, sir. Gapu dayta iti sileng ti pirak. Ngem no mapaneknekak ti amin, papanawek iti opisinak. Saan kadi a kasinsinmo daydiay a kunam, sir? Wen, ngem napatpateg kenkuana ti pirak, ngem iti siak a kabagianna. Ha? Makatakderkayon, sir? Wen, barok. Nalaing ni Mamim a therapistko. Kuna ni Mami, adaras maimbagan ti nasingpet a pasiente. Nasingpetak kadi, barok? Super, sir. No kano sulpeng ti pasiente, no saan kano nga agtungpal, narigat kano a maimbagan. Nasingpetka kadi met ken ni Mamim? Siguro, sir. Kanayonak met a maimbagan no agsakitak. Kuna ni Mami, adarasak kano a maimbagan no agsingsingpet ken agtungpalak. Isu ngarud a makatakderak, ta nasingpetak. Talaga a nasingpetkayo, isu a makatakderkayon. Ala, agsingsingpetta ngarud, ta isu ti kuna ni Mamim. Saanen a wheelchair ti usarenyo tapno mawatwat ti sakayo, sir. Diay walker laengen. Ania? Kabaelak ngata? Masapul a padasenyo, sir. Iti kasta nga aramidentayo, naan-anayen ti panagwatwatyo. Sige, ta agpagatangak. Ngem saan a sika ti mapan gumatang. Ta amangan no adda dakes a mapasamak kenka. Ag-ordertayo laengen online, sir, tapno umayda i-deliver ditoy. Adda kenka dayta, Gertrude. Sikan ti makaammo. Sige, sir. Ita met laeng, ag-orderakon. Agyamanak. Hello, gayyem. Imbag man ta nakalagipka nga immawag. Nagbakasionak, gayyem. Mabalin kadi ti pumasiar dita mansion? Wen a, umayka. Ibagak ken ni sir nga adda umay a sangailik. Ipakadam pay ngarud a, no kayatna, sakbay nga umayak dita. O, sige, gayyem. Ipakadak kenkuana. Kaano kadi ti planom ayo umay? Inton malem, basta kayat ni boss mo. O, sige, ta ibagak dayta kenkuana. O, sige. Urayek ngarud ti awagmo no kayatna, friend. Sigurado a mayat daydiay. Dika agdanag, gayyem. Ania kadi ti parikutmo? Saan a ma-spelling ti rupam. Uy, saanak a makairuar iti kuarta idiay bangko. Saan kadi nga adda authorization ni boss a mabalinka a makairuar iti maysa nga account ti kompania? Adda kano orderna a ma-freeze ti account ti kompania. Ta apay kano? Uy. Kasanotan? Masuronak. Nagadu ket nga ammo ti sinalbag a baldadon. Kaano laeng a didaka pinastrek idiay mansion? Ita, ti bank account ti maysa a kompania ti na-freeze. Oh, apay ngata? Ania ngata ti mapaspasamak ken ni Charles? Awan ngata ti pakainaigan ti text message mo iti caregiver ni boss? Ania ti kunam nga imbaga ni Mami? Umay ditoy ni ninangko, Ami? Wen kano, Dik. Immawag ken ni Mamim. Ay, kayatna met siguro a makita ti mansion, tita. Siguro. Dakkel kano met ti balayda, ngem saan a mansion. Ay, nakitam kadi met ti balayda? Saan. Ngem dayta ti nakuna ni Manang. Nagmayat a talaga ditoy mansion. Saan a kasla idiay boarding house. Awan pay pagay-ayaman a hardin. No kayatmo a mansionto met ti pagtaengam, agadalka a nalaing. Masapul nga aggagetka. Ha? Kasta kadi, tita? Kastanto ngarud ti aramidek. Hello, gayyem. Addaka kadin ditoy lugartayo? Addaak ditoy ayan ti gate. Dinak pastreken ti guardia. Urayennak ngarud, ta umayak dita. Okay, gayyem. Awan kadi ti ar-aramidem ita dita mansion? Kalkalpas ti therapy ni sir. Ibagak kenkuana a sabatenka dita gate. O sige ngarud, agurayak ditoy. Istrikto ngamin daytoy guardia ditoy. Dayta ngamin ti naibilin a trabahona, gayyem. Sabagay. Mayat met ketdi a, ta istrikto a guardia. O, sige ngaruden a, ta umayak ditan. Bye! Ala, umunegkan, gayyem. Ay, talaga nga umunegak. Ay na, nagmayat a talaga toy paggigiananyo ita. Nagasatka, ta saankan nga agab-abang. Adda met pagsayaatan diay nagballaag kaniak. No saan a gapu iti daydiay, addakami pay laeng koma idiay boarding house mi. Ballaag? Ania ti kayatmo a sawen, gayyem? Ay na, adda naawatko a text message a mangibagbaga a pumanawak no diak kano kayat nga adda dakes a mapasamak kaniak. Ania? Apay, adda kadi asawa ti boss mo? Awan met kano. Adda laeng kabagianna a kayatna nga agawen ti sanikua ni boss. Ha? Pinaimbestigarna kadi ti napasamak? Wen, gayyem. Matunton met laeng siguro no asino ti akin-aramid. Ay, nasayaat met no kasta. Ket dayta ti pagsayaatan no mairegister ti SIM. Boss, isu ni Ami, ti ibagbagak a gayyemko manipud ubbingkami. Ha? Sika ti boss ti gayyemko? Sika, Ami? Agam-ammokayo? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maasar ni Ruben idi saan a pinastrek ti guardia idi napan idiay mansion. Kabayatanna, impa-freeze ni Charles ti bank account ti negosiona tapno saan a makairuar ni Ruben iti kuarta. Iti maysa nga aldaw nga adda iti therapy room da Charles ken Gertrude, naiyaddang ni Charles ti sakana, naragsakan ngarud dagiti dua. Iti met panagpasiar ni Ami iti mansion, masdaaw da Charles ken Ami, kasta met ni Gertrude. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sika ti boss ti gayyemko? Ha? Ami? Sika ti gayyem ni Gertrude? Agam-ammokayo? Isu ti nurse ko idi naospitalak idiay siudad. Ah, kasta kadi? Kunak la ketdin no ania. Uy, kumustakayon, sir? Nabayag a na-confine kayo idi idiay ospital. Kastoy, nabayag a naka-wheelchairak. Nadangran ngamin ti duriyo, isu a na-paralyze ti bagiyo. Ngem ita, makatakderkayon. Dayta ket babaen iti anus ti gayyemmo a ni Gertrude. Ay na, congrats, gayyem. Saanka la ngamin a nurse, no di ket therapist. Isu a natulongam ni sir. Sapay koma ngarud, ta makapagnanto met laeng ni sir a kas iti sigud. Awan ti imposible no la ket ta buyogan iti Kararay. Awan kadi ti maitedmo kaniak a kuarta? Kasapulak ti kuarta. Ay, awan ngarud, ta naka-freeze ti account ti negosio. Nga uray adda iggemmo a pammalubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngem imbagada a bilin kano ni Baldado. Inyawagna kano nga i-freeze ti bangko. Malasta ngarud. Kunak no pagsayaatam ti panangballaagmo iti caregiver. Saan met. Ay, dagiti immuna a caregiver, nabutbutengko ida. Isu a pimmanawda. Ngem diay caregiver-na ita, pulos a saan a nakigtot. Awan bubutnganna. Uy, ad-adda ketdin, ta saanak payen a makauneg idiay mansion. Mangpanunotta iti wagas, tapno agsubli ti sigud a panagtalek kenka ni boss. Diay palubosannaka a mangiruar manen iti kuarta ti kompania. Mami, nakapanaw kadin ni Ninang? Saan kadin nga agsubli pay ditoy? Umayto manen, anak. Mapan manen agtrabaho idiay ospital idiay siudad. Ay, dimo kadi met kayat ti mapan idiay siudad, Mami? Ditoytayon, anak. Kasla siudad met laeng ditoy. Kayatko met ti mapan idiay siudad. Ania kadi pay ti sapulem ditoy, anak? Addatayo ditoy mansion. Nalawa pay ti pagay-ayamam a hardin. Ha? Wen met ketdi a, Mami. Ay, sige, Mami. Ta innak pay agay-ayam idiay hardin. Sige, anak. Ay, ti anakko. Inosente pay laeng a talaga. Sir, apay a makapungpungtotkayo? Adda kadi parikut? Kunakon ket, ni la ketdi Ruben ti nangballaag kenka babaen iti text. Ha? Pagkunaanyo, sir? Agpadada iti apelyido ti nakaregister nga akinkukua iti SIM card a naaramat. Dayta laeng, ta menor de edad ti akinkukua. Kaawatan ngarud nga inusarna ti cellphone ti menor de edad, sir. Talaga a kasta. Ti kayatna ket saanak a maimbagan tapno agballigi iti madi a planona. Nagdakesen. Ania ita ti aramidenyo, sir? Saankon a pagtaktakan iti oras daydiay a tao. Inton makapagnaakon, mapanak idiay opisina ket papanawek idiay. Kasano no dina kayat ti pumanaw? No dina kayat ti pumanaw, damagek no umikkat a sitatallugod wenno idarumko. Nagawan bain daydiay a Ruben. Kasinsin pay met ngarud ni boss. Ammom kadin ti inaramidna, manang? Addaak itay idiay library nga agdaldalus. Ngem diyo nadlaw. Kayatmo a sawen? Nangngegmo ti imbaga ni boss itay? Wen, imbag a ta nasingpet ni boss. No sabali laeng, indarumdan. Dina ngamin kayat a mataktak ti orasna. Kaykayatna ti agwatwat tapno makapagnan a naimbag. Sabagay a, maymayat no ti pannagnana ti intunarenna, tapno masdaawdanto inton agparang idiay opisina. Dayta ti tartarigagayan ni sir, ti makapanen idiay opisinana. Kalpasan dagitoy ipadalanko nga electrotherapy iti bagiyo, aginanakayo. Kalpasanna, irugitayo manen ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpalka tapno daraska a makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibagam tapno maimbaganakon. Dayta ti kuna ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick dayta kadakayo, sir? Isu ti imbagana idi nakitana a nakatakderak. Agsingsingpetak kano tapno maimbaganak. Ala, nagloko daydiay nga ubingen. Nagtured a nangibaga iti kasta kadakayo. Kanayonna siguro a mangngeg kenka, isu a tinuladna. Sabagay, dayta ngamin ti kanayonko nga ibaga no agsakit. Ibagak a mangan ken saan a naalikuteg. ket agtungpal met iti amin nga ibagak. Isuronak man nga agluto, Manang Silvia. Adda dagiti lutom a saanko nga ammo. Nalaka laeng ti agluto, Basang. No la ketdi ta interesadoka nga agsursuro. Uray saanmo a suroten amin nga ibaga ti agluto. Mabalinka nga agpartuat iti bukodmo a recipe. Kitaek ti panaglutom tapno adda pagtuladak. Tapno kanayonkayo a matulongan ditoy kusina. No la ket interesado ti maysa a tao, daras makasursuro. Interesadoak, Manang. Asino kadi met ti nakasursuroanyo nga agluto? Nagbasbasaak iti libro nga ayan dagiti agduduma a recipe. Kasta man met ngarud ti aramidek? Wen, balasangko. Iti kasta nga aramidem, makasursuroka nga agluto. Ha? Ania ti kunayo, Nana? Ni Ana ti nagluto kadagitoy? Wen, pinagpraktisanna nga inluto. Nalaingka ngarud no kasta. Practice pay laeng daytoy, a? Mabalin kadi met laeng ti lutok, sir? Mabalin, ta kankanantayo metten. Nalaingka met gayam. Nalalaing ni manangko Gertrude nga agluto, sir. Ha? Diyo ibaga a siakto met ti agluto. No kayatyo, agsisinnublattayo nga agluto. Puerakami ken ni Dick, a. Saanmi nga ammo ti agluto. Saan a bali, sir, ta tumulongta a mangan. Ita la nga makitak amin dagitoy ipappapirma daydiay a Ruben. Kitaek man, sir. Ha? Puro kuarta ti kayatna nga iruar. Rupat kuarta a talaga daydiay a Ruben. Saankan a paapektar. Masapul a makapagnaka a dagus tapno makapankan idiay opisinayo, sir. Ikagumaak, no la ket kabaelakon, mapanta a dua idiay opisina. Ha? Itugotnak, sir? No kabaelakto, saan a caregiver ti masapulko, no di ket assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saankon a kasapulan ni Ruben. Asino ti isukatyo kenkuana? Sika. Ha? Ammok a nalakaka a makasuro, ta nalaingka. Ita ta nalaingkayon a magna, sir. Kaanoka kadi a mapan idiay opisinayo? Inawagakon ti abogadok. Alaenmi amin ken ni Gertrude dagiti papeles nga ipappapirma ni Ruben. Mangipakita a kuarta laeng ti al-almanenna. Ania ngay ti aramidenyo kenkuana ita, sir? Pagpiliek no ag-resign wenno idarumko. Agpatingga ngarud ti kinalaingna no kasta, sir. Ti saan a napudno iti trabaho, mapukawanto. Sapay la koma, ta awanto ti parikut inton makapankayon iti opisinayo, sir. Saan a bale. Kaduak da Gertrude ken ti abogadok. Imbag la ketdin, ta saan a kas kadagiti immuna a pimmanawda idi binutbutengda ida. Agpayso dayta, manang. No pimmanaw a dagus ni Gertrude, saan koma a kastoy ti nagbanagak ita. Saanak pay koma a makapagna. Ay, wen a, sir. Addakayo pay la koma iti wheelchair-yo agingga ita. Awagem ni boss. Ibagam a mapanka idiay mansion ta ipapirmam ti tseke tapno makairuarka iti kuarta. Awan amin ti mausar ditoy opisina. Wen sa nga agpayso. Ania ngata ti pangay-ayok tapno pirmaanna ti kayatko a pirmaanna? Pirmaanna pay koma ti pammalubosna a sikan ti mangimanehar iti negosio. Ket no mapirmaanna, siakon ti manager. Maaramidko amin a kayatko nga aramiden. Ken, mairugita metten ti manglawlaw iti kayatta a pagpasiaran. Agpanunotak man ketdi iti bagak tapno maallilawko ti loko. Sige, tulonganka nga agpanunot. Tita, no maimbagan kadi ni Sir, papanawennatayon ditoy mansion? Pagkunaam met a papanawennatayo. Digusen kadi pay ni Mami Ket makakuti metten ti imana. Ha? Ay, kasano nga agpayso? Amangan no agsublitayo iti boarding house tayo. No ngay addan simmublat iti boarding. Saantayo koman a pumanaw ditoy mansion, tita. Ngem awan mabalintayo, ta makipagnanaedtayo laeng ditoy. Ania ngata no kiddawentayo ken ni Sir a ditoytayo laengen nga agboarding? Ah? Ay, diak ammo no mabalin ti kasta, Dick. Ibagamto ken ni Mamim no rummuarda idiay therapy room. Kanayon met ngamin a mapan idiay library ni Sir. Idi simmurotak, ket adu a papeles ti sangsanguenda ken ni Sir. Nakasaganaka kadin a mangawag ken ni Boss Baldado? Padasek no ania ti kunana. Ibagak nga importante ti ibagak tapno pasterkennak ti guardia. Sige, ibagam nga importante tapno mapilitan a mangpastrek kenka. No dina pay la pirmaan ti papeles, amangan no adda maaramidko kenkuana. No dayta ti kasapulan tapno matagi kuarta ti negosio, apay ket ti nasaan? No dayta ti ultimo remedio, aramidek. Idi pay koma nga inaramidmo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masuronak. Ta pati dagiti tseke a pirmaanna tapno makairuarak iti kuarta, awanen. Dinakon ikkan iti tseke. No umawag ni Ruben, sika ti mangsungbat. I-loudspeaker-mo tapno mangngegko ti ibagana. Apay kadi, sir? Amangan ngamin no damagenna no apay nga adda kaniak ti cellphone-yo. Pagparangam a kimmaro ti kasasaadko tapno saan nga umay ditoy. Ah, maawatakon ti kayatmo a mapasamak, sir. Dida namnamaen a dandanita a mapan idiay opisina. Talaga kadi a kaduanak no mapanka idiay opisina, sir? Nakadesisionakon, Gertrude. Maymayat no sika ti agbalin nga assistant-ko. Talaga kadi a siak ti pagbalinenyo nga assistant, sir? Nalipatam kadin ti imbagak a suroanka? Mamatiak a nalakaka a makasuro, kunak manen. Agyamanak iti panagtalekyo, sir. Maysaak a nurse? Agbalinak nga assistant ti maysa a negosiante? Addanto pay saan a nakaadal, ngem nadur-as ti negosiona. Hello? Asino kadi daytoy? Apay nga adda kenka ti cellphone ni insan? Dina masungbatan ta kimmaro ti kasasaadna, sir. Ha? Ne. Ania ti kayatmo a sawen a kimmaro? Tumangad kadin iti barsanga ni insan? Ha? Unay met daytan nga ibagbagayo, sir? Isakitmo kadi ti amom a Baldado? Ken maysa, apay a pinaguardiaanyo ti mansion? Kua ngamin, sir. Adda managdakdakes a kayatna a takawan ni sir. Agsigsigurado laeng ni sir. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Unay met dayta nga ibagbagayon, sir? Isakitmo ti amom a Baldado. Ken maysa, apay a pinaguardiaanyo ti mansion? Kua ngamin, sir. Adda managdakdakes a kayatna a takawan ni sir. Agsigsigurado laeng ni sir. Kayatmo a sawen, adda man nagdakdakes a napan dita? Kasta ngarud, sir. Kayat laeng nga ilisi ni sir ti mansion iti managdakdakes, isu a nangala iti guardia. Ngem apay ngarud nga uray siak ket saan a makastrak dita mansion? Saankay a madanagan, sir. No matiliw ti managdakdakes, awanton ti guardia ditoy mansion. Oh. Inyuman kadin ni insan kadagiti pulis? Wen, sir. Ket nawayakayonto manen nga umay ditoy. Amangan kano ngamin no mairamankayo iti ibagbagak a managdakdakes. Salbag ketdi dayta met a managdakdakes. Buklis ti langgong. Ay, wen ngarud, sir. Talaga a buklis. Inawagam kadin ti insanmo a baldado? Saan. Ta kimmaro kano ti kasasaadna, kuna ti caregiver-na. Kimmaro, kunam? Kayatmo a sawen, dandanin ti panangtagikuata iti negosio? Wen. Isu met la gayam a pinaguardiaanda ti mansion. Ta adda kano gayam managdakdakes a napan idiay. Kasta kadi? Isu met la gayam a. Ngem pinastrekdaka koma a. Saan kano a kayat ni insan a mairamanak. Isu a binilinna dagiti guardia. Dina la ammo nga uray sika ket adda madi a planom kontra kenkuana. Sirib laeng ti kasapulan tapno agsuerte iti biag. Ay, kaano ngata a maiggaman ta dayta a suerte? Saanka unay nga apurado, sweetheart. Dandanin. Nangruna, ta kuna ti caregiver-na a kimmaro kano ti kasasaadna. Ita ta makapagnaak manen, kayatko a yebkas kenka ti nalaus a panagyamanko. Apay nga agyamanka kaniak? Ket pagrebbengak, ta isu ket ngarud ti trabahok, sir. Adu ti nagbalin a caregiver-ko, sakbay a sika. Ngem naidumdumaka. Apay koma a naidumduma a kunayo, sir? Gapu iti panangallukoymo kaniak nga agpaimbag, isu nga inka gumaak ti amin. Lipatenyon daydiay, sir. Ti pagsayaatan ti negosioyo ita ti sanguenyo. Ala, pakisagana man ngarud dagiti awitek inton bigat. Alaenta amin dagiti papeles. Ah, sige, sir. Awan parikut. Nalpasyo kadin nga inawagan ti abogadoyo? Wen, ket agsaganaka metten para iti umuna nga aldawta idiay opisina. Apay nga inruarmo dagiti make-up-mo, manang? Adda kadi papanam? Mapankami kano ken ni sir idiay opisina. Ha? Kabaelanna kadin? Kabaelanna kanon. Ken saan met a nadagsen ti trabahona idiay opisina. Ah, manang, dinamag kaniak ni Dick. No saannatayo ngata a papanawen ni sir, no maimbaganen? Namnamaek a saan. Ta kunana met a pagbalinennak kano nga assistant-na idiay opisina. Ha? Agbalinka a mangopisina itan? Wen, adingko. Isu a dinak istorboen ta agpellesak. Masapul a saan a sinsinan ti langak a sumango kadagiti kaopisinaanna. Wen a, manang. Mangopisina, kunam man. Kaduam pay ti owner ken manager. Ala, inka ngarud kitaenen ni Dick no ania ti ar-aramidenna. Nagpintaskan, Gertrude? Nakarubbuatka met? Ita ti ipapanmi idiay opisina, manang. Nalipatam kadin? Ah, ita kadin daydiay? Nalipatak pay ketdin. Rummuar siguro metten ni sir dita kuartona madamdama. Insaganakon idi malem dagiti arwatenna. Maikabilna met siguro ti korbatana. Kabaelanna met siguron. Makakuti met dagiti imanan. Isimpamto laengen inton rummuaren iti kuartona. Wen, manang. Nakasagana metten ti driver a mangitulod kadakami idiay opisina. Ania ngata ti makuna dagiti empleados? Dida ninamnama a mapan ita ni sir idiay opisinana. Nangruna daydiay a Sir Ruben, pati ti kaayan-ayatna nga agnagan kano iti Myla. Ha? Ay, nagtaeren ni sir. Bangking ti korbatana. Good morning, sir. Agurayka ta itarimaanko pay ti korbatam. Bangking ngamin. Good morning, Gertrude. Nagpintaska ita. Uray dakayo met, sir. Nagtaerkayo. Nagmayat a buya. Agbagbagaykayo la ketdin. Tartarimaanen ni Gertrude ti korbatayo, sir. Bangking ngamin, manang, isu nga intarimaanko. Diak ngamin naisimpa a naimbag. Uray no ania ditan, basta agbagbagaykayo la unay. Ay, ni manang met. Awan lat dina masasao. Intayo kadin, sir? Wen, sika ti mangiggem iti tulbek. Sikanto ti manglukat iti opisinak. Saan pay unay a makagaraw dagiti imak. Okay, sir. All the time. Nakarikep pay dagiti opisina dagiti kakaduak. Kayatyo a sawen? Datayo pay laeng ti kasapaan, sir? Wen, kastoy gayam ti aramidda no awanak. Maladawda a sumrek. Rumbeng koma nga addadan, ta dandanin alas 8 iti bigat. Ala, lukatam dayta a ruangan. Dita ti opisinak. Ibilinko a mapanda amin idiay conference room. Idiaytayo nga agkikita. Kaduata ti abogadok. Okay, sir. Lukatak ngaruden. Ha? Sir, nagtapok. Aguraykayo ta punasak dagiti lamisaan ken computer. Bay-am, awagak ti janitor. Pati idiay janitor's office, awan sumungbat iti intercom. Diaske dagitoy a tattao. Saankayo koma nga agpungtot, sir. Umuna pay laeng nga aldawyo ita. Dayta ngarud, umuna pay la nga aldawko ditoy, ngem makapa-stress. Apay a nakalukat ti opisina ni Baldado? Amangan no impaдаlusna iti janitor. Ita man pay a malagipna a padalusan ti opisinana. Nagtapok siguro, ta nabayag a saan a nalukatan. Ala, umunegta metten iti opisinata. Ni, ania daytoy naikabil iti ruangan a notice? Ni, "Proceed to the conference room." Ni. Asino ti nangikabil dita? Oh. Babaen iti tawa a sarming, madlaw nga adun ti tao idiay uneg. Ni, apay ngata? Oh, siak ti kangatoan ditoy opisina, kabayatan nga awan ni Baldado. Ngem, asino ti nagpa-conference? Inta ngaruden a, tapno makita no asino ti pagungtam. Simmangpetka met laengen, Ruben. Itay sumangpetkami, nakarikep pay amin nga opisinayo. Oh, insan, addaka ditoy? Kasano a napasamak daytoy? Kuna ti caregiver-mo a kimmaro ti kasasaadmo. Isu a nagabusokan. Ket saka la sumangpet no kaykayatmo. Kua, insan. Na-traffic-kami laeng ken ni Myla. Kabayatan ti kaawanko, adda dinutokak a nangi-record ken nangi-video kadakayo. Agparparang nga adda saan a mapagtalkan kadakayo. Nangruna unay kenka, Ruben. Ania koma ti ebidensiam? Adu ti ebidensiak. Aminkayo a nakaaramid iti anomalia. Ag-resign-kayon. Ta no saan, idarumkayo. Ay, saan koma met a kasta, insan, sir. Saanka a makapaglibak. Cellphone ti kaanakam ti inusarmo a nangballaag iti caregiver-ko. Nangballaag? Diak ammo dayta nga ibagbagam. Aglibakka kadi pay wenno idarumka? Saankan a makapaglibak, ta impaimbestigarko amin. Kasano pay itan, sweetheart? Maawananta kadin iti trabaho? Oh, Imbilinna metten nga alaenta dagiti gargaretta ditoy opisina, ta pumanawtan. Sapay adu ti utangko, gapu ta ninamnamak a sika ti agbalin a manager. Uray siak ngarud. Adu met ti utangko. Uy, nagbiagak a kasla milionario. Ngem ita, kasanon? Dakkel a parikut ita daytoy. Sapay adda taningna ti panagbayadko. Maidarumak ngata. Uy, agpadata a maipasungalngal iti parikut. Madanaganak unay. Apay ngamin a naaramidta ti kastoy? Uy, agbabawiak itan. Ngem, nalpasen ti amin. Saanen a maibabawi. Uy, masapul nga agbalbaliwtan. Manang, kumusta ti ipapanyo idiay opisina? Ay na, kaslada nakakita iti al-alia idi nakitada ni Sir. Dida ninamnama a makapagnan. Wen ngarud, ammom, nag-resign a dagus diay kasinsinna a rupat kuarta. No asino pay ti kabagianna, isu pay ti traidor. Ket gapu dayta iti pirak. Ngem ita, ad-addan a naawanan. Naikkaten iti trabahona. Isu a madi ti naagum iti pirak. Talaga a madi, adingko. No ipulangtayo ti biagtayo iti namarsua, saantayo a maitugot dayta a kuarta wenno aniaman a sanikua. Wen a, manang, an-anuem ti adu a pirak no maipuruakkanto met idiay impierno? Gertrude, sika ti asistantko idiay opisina. Mabalin kadi a sika ti agbalin a reyna ti pagtaengak? Reyna? Kasano koma ti panagbalinko a reyna, sir? Nabayagen nga agayatak kenka. Ngem awan lat kiredko a mangibaga. Agayatka iti maysa laeng a kas kaniak, sir? Nalidem ti lubongko idi nabaldadoak. Ngem idi addakan ditoy mansionko, in-inut a rimmaniag ti nalidem a lubongko. Karbengak nga aramiden daydiay, ta trabahok ket ngarud, sir. Binayadam ti serbisiok. Rumbeng laeng met a bayadanka, ta nagtrabahoka ket ngarud. Awan trabaho nga awan met supapakna. Naimbag a bigatyo, Sir Charles. Kasta met, Dick. Adda man damagek? Ha? Kayatnak kadi nga agbalin a dadim? Ha? Daddy? Mabalin met, sir. Awagankayo latta iti daddy, imbes a sir. Nagsingpetkayo ngamin. Allukoyem ngarud ni mamim tapno sungbatannakon, ket agbalinakon a dadim. Ha? Sungbatan? Ania ngay ti isungbatna? Ibagam ken ni mamim a kayatnak nga agbalin a dadim. Maawatannan daydiay. Ay, kasta gayam. Sige, innak ngarud ibaga ken ni Mami. Apay nga agdardaraska nga immay ditoy? Mami, kiddawek koma a sungbatam ni Sir, ta kayatko nga agbalin a dadik. Dick, ammom kadi ti sasawem? Ammok a, Mami. Please, Mami. Kayatko ni Sir Charles nga agbalin a dadik. Saanmo kadi a kayat ni Sir Charles? Kayatko, ngem masapul a tingitingek pay a naimbag. Sakbay nga... Mami? Ay-ayatem kadi met ni Sir Charles? Kua, saanko nga inaramid amin a kabaelak nga agimbag no saanko nga ay-ayaten. Ay. Nangngegko daydiay. Saankan a makapaglibak.